Иван Еремеевиһин пионер эрдэхпиттэн билэбин. Ол курдук кини Тамалакааҥҥа пионерскай лааҕырга сырыттахпына кэлэн практикатын, педпрактикатын онно барбыта. Онтон Ороһу оскуолатыгар үөрэнэ сырыттахпына арааһа госпрактикатын барбыта буолла, манна кэлэн саха тылыгар үөрэтэ сылдьыбыта. Онно буллаана юный туох диэн корреспондент диэн кружок кружоктаах этэ. Аха, онно буллаана заметканы хайдах уруйарга бэйэтэ урут оҕурдааны били уруйарын кэпсээн туран биир тылы хаста да хатылаабаккын, тини куруйуохтааххын, куруйуохтааххыт диэн кини үөрэппитэ. Онтон кэнники буоллаҕына, бу сааһыран баран буоллаҕына, оттон, конечно, аһас кини туох этэ, кустугун дьонугар олох чугас этэ, аймахтарын курдук аныыр этэ. Ону ити холобура ыалдьыбыппар буоллаҕына бэйэтэ лично холобура массыынанан барсан Бүлүүгэ эмиэ эмчиттэргэ эмиэ илдьэ сылдьыбыттаах. Уонна олох балтым диэн ааттыыр этэ. Уонна сен медик буолбутуҥ эбитэ буоллар эйигин эмтииргэ үөрэтиэм этэ диэбитэ.